Mi wi'i ya wowlu. Sa andi a heɓata tefu. Ko jelu o ñawli ma? Ko jelu o ñawli ma? Mo ñawli lan 150 000. 150 000. 150 000 mo ñawli lan. A hersi hoore ma, a hersi bitik kon. 150 000 wonɗa darnirde. Andi ko mbuuɗi an ƴetti jonni mo. Andi kon toon a ɓiɗi. Mi a futtanotaako. Mi anda kon toon futtanotaako mo andi fi Allah. Hittin tun awa joni waɗɗa mbuuɗi ɗo. Ma si tawi ko an o jonni no ɗi min mi anda. Goro e fussa. Ittin jonna ala mbuuɗi an ɗiɗi won ɗo iwa ɗo yaha fi Allah. Mi anda si tawi ko hakkille makko ma si ko faamingol no moƴƴi. Ko mbiɗi. Timmi ka timmi. Timmi. Awa. Ngam buwaaka ngal coofaaka ka nder place ma. Ɗum ɗon tati fu ɗum. Ko ɗum mi wi'i. Mbuuɗan ni sama fu. A hetti ka awa ngam buwaaka ngal coofaaka ka nder place an na problème no ɗo ka place an ni kala ɗo waɗɗalan ɗo ko violence mi sokete haa luuɓa mi sokete haa maaya. Ma chérie, suɓu ɓe ñawloɗaa ko a faami. Sifa ɓe yimɓe. Jooni yahe iwanol lan ɗo hannde kadi. Min anndi hannde kadi si mi ñawte yeeso ton hannde kadi. Ma chérie, min yehi nan. Ale. Yaari no yimɓe wayi yandi fi Allah. Oui, ça va. Merci. C'est bon, ɗum ɗon na e fuy non quoi, c'est bon. Vraiment a jaaraama. Non, ɗum na e fuy non, mino mari bandiraɓe quoi, ɗum ko lanna sel ɗon. Na e fuy non, ko woni a suɓo tun ɓe ñawloɗa quoi. Innde nden ko on non? Min ko Mados Bari. Kala on jonna numéro mon non? Numéro an o? Andi non jonnu kon fayda. Mais c'est bon quoi, ɓay aray ko urgent. Kala andita ɗum. Après en yewtay quoi. Jooni mino hawji, no acci oto an on ko lavage dow ɗa. Après en yewtay quoi ka téléphone. Awa, merci na. Andi mapponnino kun. Kun gaawo kono. Na singa. Remise ɗo. Alhamdulillah ɗo. Koto ɗo remise ɗo. No winda ɗo, no lannitinde ko mi jokkunoo kon ɗo hanki. Andi hanki mi haano ɗum. Nene gooto randu. Aysatu. Ko an ni, on, an o mo mi andi ni. Koto an kadi ñande ɓe, ñande yo, mi ɗo. Jiba yaltuɗaa bimbi. Yo Aysatu, accu nana, non ma kon waajaade, jiba yaltuɗaa bimbi. Haani a ronku hoytugol. Mi faaletaaki yennugol ma, ma mi nanga ma mi piya. Na wone so mi amay ɗum ɗon goy, mi lan waawa ma nangude mi piya ɗo goy. Kono min ko mon calculde, nene wuura, baabe wuura, ko enen ɗiɗo tun wonɗo, ko enen ɗiɗo yurmondirta. Accu ko monu ma kon waajaade, nanana lan ko monu ma kon waajaade, Aysatu. Sa yalti bimbi, a arti wo kikiiɗe. Golle ma wo haylagol tun. Ayo lan karama en to koto. An waati yaltuɗaa ɗo wo arɗaa ɗo. Ay min ɗo si na révise go wo, are lan ye ko juulirde mi ɗuman non, si na ko école wo, ko ɗuman nago. Kono an, mi geri ya feewu ha, golle ma wo ɓornagol dolo koye peppete hoy e pantalon hoy peppete hoy nangay laawol yaha haylo. Accu nana ko monu ma kon waajaade. Nani koto. Koto. Nani? A piita o. A jaɓi? Ɓe ñande mari histoire keso. Ko ɗum waɗi? Koto ɗande o wonno ko boutique ɗa ñande mi ñawlo ɗon mbuuɗi laaji ala hoto mi tiɗi min ma. Ah, kero o ƴantima ɗi ne? O ƴanti lan ni ken. O darani lan non ko hoƴƴude de. Ono. No accu ɗon goɗɗo yoɓani lan. On mo yoɓan ma? Suka goo mi anndaa mo. On mo ɓii julɗo on mo yoɓan ma? Ah, mi anndaa mo de. To miɗo yi'a mo non ko quartier ɗo. Suka? Singa. Sikku ko suka yoɓan ma ɗi mbuuɗi ɗon. Ɗo ni ni sukaaɓe ɓen holnaaki goy. Ta jaɓu sukaaɓe ɗon no yoɓana ma mbuuɗi ñamaande. Koto, tawi no waya ko daranino lan ɗon. Si ko an yowno ɗon, jooni non a arayno ko suudu ga haalana lan, ma nodda lan téléphone inna o daranike ma fii mbuuɗi, mi la waawno yaade mi yoɓa ɗi. Ma mi waɗa ɗo retrait. Mi alaa crédit, e kadi Sa an sa yo ɗo on haɓay nange makko. Ba sa yino ko on la haalande ko haalaaji ɗi on la haalangol. Anndi jooni kon non. Jooni naata ko suudu gal na luttina ma ñiiri ga a ñaama ɗum ɗon. Min la révise ɗo. Awa. Kono accu de sansa, a faami? Awa. Fiddi. Na fiddere ni. Mi haalante sa gam. Mi nani kon horam. Enen, an ko nangu ma. Koto, muñño lan. Téléphone on, honto woni? Hon téléphone on woni? Ko moni a téléphone on ka woni? Muñño, koto, ko programme mi heɓi ɗa. Programme, sa heɓi non programme ka e téléphone on yaada e mum. Faam haali koto, anndi. Mi faamataa ɗum, mi faamataa ɗum. Habo tun jooni mi explique ma. Accu tan tun jooni. Sa acciti lan non. Mi accitaɗa hen non. Abbo, koto, si mi explique ni ma ne. Hannde chance mo heɓu. He, koto. E woni pataro. Hannde ko porton ilan koto. Ay porton ko ilan. O fii makko, fii a welima. Ko ɗum mi naɓorani téléphone ma on. O ƴetti numéro ma on. Min mi jogaaki téléphone, ko ɗum waɗi. E, koto. Koto. He, anndi si bireediwal taƴaama e hakkunde. Beer waɗaama ton. Mayonnaise waɗaama ton. A wancini kafe kadi. A waɗi ɓira. E, koto. Mo hendike ɗum. A fewtini la woni ka. Ko sabu ɗum mi. Kala nodduɗo ma ɗon koto. He, so haali tun innde an nden fan. Projet on ari. Hiɗa anndi taw mi simɗa haaja. Anndi non koto. Koto. Habbola. Koto. Fii mbuuɗi kadi moƴƴina kaydiiji ɗin. Parce que mi yahay goy woni koto. Porton ku wo naɓay lan mi wontira ton. Fii mbuuɗi moƴƴina kaydiiji ɗin mi naati ɗon mbuuɗi an miɗa waɗi ɗon ɗin mbuuɗi mi ɗaɓɓiti mi annda si ɗi mutu si ɗi Non, koto ɓay ko gonga mi haala. Ɗin ɗon kadi ko min tigi ƴetti ɗi. Mais ko mi yoɓata kon paasi ko mi yaha ko porton. Hannde non haalana sa faalama hunde a wawata lan haalande. Ɗani mi haalnima mi añantama hunde ka. Mi haalnima mi añantama fus ko. Sa faalama hunde wondan. Ko ɓay tawi ɗa wowli ɗa sonkande lan ko sabu ɗum min non min anndi projet ji ɗi mi woni ɗi ɗaɓɓande ni koto. Projet ji a jinni ha a ronki min mi a projet wo ñande be ñande heɗa e projet ji mais min mi projet fus mi yaali. Joni koto c'est bon. Ɓay ɗo ni mino ronki o noddete goy. O noddete. So noddi lan non mi ala décroché. Voilà, joni a jonnay lan mi yewta. Mi ala jonnude. Faami non koto ka. Non, non, non. Non, koto, ko mi neene gooto ma, min. Ah, sa acca Allah way ɗo. Sa acca Allah way ɗo. Mi ƴetta yo mi adda ka saare fii kanko kadi o jokku soɓe o waawa min. Mais ta kanko golle makko o naata ɗo, yalta ɗo, naata ɗo, yalta ɗo, yaago yara piiji. Mi annda wo ko honno ɓe fii moyta to. O ara o ukko yan ɗo. Non. E kanko de janngo mi haalnaali ma non. Ko honno? Min lan heɓi, mais a heɓi ko metti ɗam. Ɗum no waɗu ma? Ɗanni ɗiya samedi ñande ndi yaltino ɗen. Tawi ko tan o sella. Mi annditi goonga ma. Mi annditi. Ko no waɗi? Mi ari rewrugo ka boutique. Fii feƴƴugol mi ketti fii no mi suuroroogo. Kono e Yalla mo yaali. Na o zenji wonɗo ko boutique. On tigi. Honno noddaala? E ɗum gasa dano on nder ɗon nani noddaala. Accanno mo. Fii ɓay mo ñawlu ma buuɗi, ko ɗum won ma hersinde yeeso yimɓe ɓe. Ko an accani mo. No, anndi waɗugol no wo fuytere wontere seekata ɓurnal kono maƴƴina ɗo ka. On hannde kam mi ñawtataako on non. Ɗum sifa ɓe wiɓe, he a cippire woni valeur. Ɗani lan haalano ma fii inde gaawu mi mapponni mo haa yoni. Sa yii mo a yii. Ee, mi annditi mo, he. On ko fantinooran ɗo. ɗon nde ñande, ko yoɓa lan nde ñande. Merci yo. Min si ko ɓe moɗo, ko ɓen ɗo yoɓata lan. Merci yo. Wallahi. Kono min on gorko si on si mi ñawli ko on o hersini lan. Karti on fof ƴeewe men nden ñande. Ko an accani mo goy, min ɓurno mettude lan goy, ko o hersini ma ko. C'est bon, c'est bon, c'est bon, hey ka.